Ua xub liam xwb ntsej muag ko. Mas ib, plig ces twb poob raws dej lawm ntxov lawm. Plig, plig, plig na, plig. Hais tsis meej yog. Plig ces twb poob raws plig. Koj twb tseem Hmoob Dawb xav cas. Plig ces twb poob raws dej lawm ntxov lawm. Mas ib, plig ces twb poob raws dej lawm ntxov lawm. Plig ces, plig, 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 plig. Tus plig zaum no ces zoo zoo kawg xwb mog. Dab tib neeg ua ke. Tam sim no ces txog tib tus nab ej Nkauj Mim ua dab los hem nkawd lawm na. Nqe no ces yog nqe thib plaub, nqe 14 ne yom. 13 los yog 14 ntag na. Leej twg saib daim peb daim movie no ces nkag mus rau tus channel hu tias Nrog Nab Fem no na. Poj niam mus nkaum txiv neej, txiv neej mus nkaum poj niam xwb. Nws tus tua kuv nws thiaj paub yom. Nws tus tua ces nws ntshai. Kuv twb maj maj, kuv maj ua peb hnub os. Pom thiab mas kuv paub tias dab tuaj tsis tag. Tus no yog peb tus tub me, los tseeb los tib poj niam tham xwb lauj. Nyob hauv movie xwb na, yog tias nyob rau saum no ces nws kuj zoo zoo thiab na. Yog ib tug tub zoo nraug kawg. Leej twg tias nyiam no ces pab comment tuaj thov fev los yeej tau na. Tus nas ej nyob tom no, tus nas ej tseev na, vais tseev na. Peb coob kawg na. Tab ub tias ub ntxiv no, ub twb tsis tau koob yom. Koj tsis pom kuv no twb nrog tas. Pom, lees zoo zoo, koj vib dab pom. Tau nqa tsis lees no mas. Ob qhib niam das pom puas yog? Tsis lub lees xauj yeej tsis lees. Tig ntsia os.